Llegar un saludo cordial a esta emisora Radio San Gabriel, porque tal vez de mucho tiempo estoy regresando, ¿no? Walik purt'antax, hermano. Walik jallalla. Walik kullaka Carla, jumar sinti yuspagarsma. Ukhampacha aka Radio San Gabriel, aka televisión, ukan irnaqkapta, ukhampacha, taqpachnaru mä yuspagara churar, mä ch'am churar jumanakaru. Walik. Ojalaya aka televisionaxa exterior pachar mistaspa, ¿no? Hasta taqini uñjaskspa. La Paz mistaspa, ¿no? Jach'ar mistaspa, wali sumaxaspa. Y chiqpachas parlkasa kullaka Carla. Kunasna aka radio jutawitxa. Aka miembro de Comité Cívico Nacional ukatwa. Y mä jach'a yatiyäwimpi jutawit. Aka 20 provincias o los 112 provincias, los nueve departamentos, ukpachatakiw yatiyäwi jutta. Estoy andando, nosotros estamos andando, no yo solo, estamos andando en trámite de dólar digital. Y jichhürunakanxa yatisir informanxapxitu aka jaya markatxa, aka OEA ukan ya apruebxiwa, dólar digital katuqañataki, jiwasanakataki. Muntpach katuqañataki, jani mä jach'a parte. Janiw mä discriminación utjkiti, aka qullqiniwa, aka qamiriwa, no, señor, sino es generalizado para todos. Recién nacido la wawa, hasta 100 años, yaqhipax 100 mar qamtana, ¿no ve? Ukpachantakiwa katuqani mä regalía humanitario de República de Suiza. Y esto no es un regalo del Estado de Suiza, sino es este regalo de una secta religiosa. Ah, ya. Ukatakiw, entonces. Aka Boliviarux niyarakiw ucha gobiernox niy aceptkarakiw, licenciado mä gringuito nanakar niyapapxitu Suizata jupaxa, tenemos un cuerpo directorio, gente profesionales, ¿no? Ah, ya. Ukampi irnaqataski. Y ukansa chiqpachan saqixa jan valor utakipiniw. No sé, kuna jupanaka chuymar manchis, ¿no? Janiw verdad arskapxiti. Ukatwa anchita urasan sansma, hermanos del departamento La Paz, los 112 provincias, los nueve departamentos deben alistar sus carnet actualizados. Un dirigente se va a comunicar, un banco, yo creo que va a ser un banco ganadero, no creo que sea el Banco Unión, sino un banco independiente se va a adjudicar, a base de eso se va a cobrar por el dólar digital. Ah, ya. Kunjams uka dólar digital uka yanapt'astan, irnaqañan, kunjamanispa? Uka dólar digitalax mä nayapt'awiw, marpachan 200 dólar katuqatäniw. Y proyectonaka wakt'ayaña, en cada provincia o cada municipio, naya planteaytwa como cuerpo directorio del Comité Cívico Nacional, ingeniero aka Samus, Oruro tuqit kimistixa, uksaruw wakiyätan para los 18, 20 provincias. Ukna rechazo, jani aka nanaka nataki a lo menos wax factiblekichu. ¿Sabes? Aka reformulañan, ¿sabes? ¿Cómo, sabes? Este que entre para cada municipio, porque ahí va a haber una producción productiva o fructífera, ¿sabes? Kunjay jupanaka munapxi, lijt'asipxani jupanaka qamkap ukanak, ¿sabes? Ukhamaruwa quedataskixa, ojalá, si Dios quiera, ukax sapa municipio mantaspan. Por ejemplo, sapa municipio mantaspa walispaw, porque campon qam, jaqinakix qamkapxixa, jupanak kikipaw irnaqapxanixa. Y gente capacitador ukax jaya suma wakt'ayataki nayraqatar, irptañapatak uk sararakini yatichiri, mä curso de capacitación pasan ukax, yatiqapxañanakapatak campon. Y ukhampachat mä sueldito utjaniw ukatak jananitax. Ah, ya. Y eso, el proyecto tiene que ser a diseño final. Ya, qawqha monto qullqis mantani, kunas lurasini, kuns kamachañan ukanxa, ukanaka suma qhanachatañañapaw. Anchita ukanx wakt'iwa trabajañanakapaxa aka actual mallkus, autoridades originarias, jilaqat, sullki jilaqatas, el alcalde es político, porque jupax gobierno lipkatataw, ni jupanakax munkapxiti. Tal vez casi subsubi ukax gobierno lipkatataraki, naya uñjtu, SIDOB, después a CONAMAQ, es favor al gobierno, pues. Mä kak serviciamp alaqt'asipxi jupanakax, ¿no ve? Ukat naru sapxitan mayana televisión Canal 4 sarta, pues, ¿por qué siempre se hacen compra con poca cerveza? La honestidad de ser originario, ¿dónde estás? Naru saña gustitu, hermana kullaka Carla, nayax janiw campesinokti. Tampoco soy indio. ¿Por qué? Porque, bien, voy a aclarar esa parte. Indio, no somos descendiente de India. Campesino, no somos que vivimos alrededor de Estados Unidos que tiene harta plata. Nosotros somos originarios, aka uraqit k'aksuri abuelosas, awichasas. Ukaw jiwasanx nayraqatar irptañas nayra sartayaña, ch'amanchaña ukax. Ukat aka partidos políticos, ukanakax k'ariakamakixay mantanchix, ¿no ve? Juma periodistata, nat juk'amp yattaxta, informataña, yattax. Ukat nayax sistxa kullaka, jiwasan wakt'ayañ sawa partido originario. Ya, partido originario, kunjama lurañänixa, aka 20 provincia pacha, aka departamento lapsat mayacht'asiñänixa, sapa provinciat mayni irpir irpsunipan, 20 utjanix, ¿no ve? Ukat mä líder apsuñänix, uka líderaxa convocxañapawa a los 112 provincias. Uka 112 provincias, ahí se va a sacar líderes nacionales. Gente profesional, o puede ser honorato, todo eso. Entonces, de esa manera, nuestro país, nuestra Bolivia, que está a punto de caer todo al barranco, vamos a librar. Si no pensamos eso, hermanos bolivianos, bolivianas, Bolivia puede ser que desaparezca, porque ya estaba, ya estaba. Evo manta ukat, pero Evo janiraki sum apnaqawchitux. Mayataw ni uk parlkätanchi, porque está a punto de penalizarse el Evo, ¿no ves? Mayataw kullaka Carla. Jani uk na repitkäta. Entonces, eso quiero decir, hermano, hermana Carla, a grandes rasgos, hermanos que viven en el campo, yo también soy del campo, soy originario, no se hagan tomar, pues, el pelo con el gobierno actual que está politizando en toda índole. Por ejemplo, voy a decir de la INRA. Camporux mantap INRA saramisti, kunas jupanaka 50 millones dólar qullqix utjix, ¿no ve? Eso viene desde el Goni Sánchez Lozado. Evo chakam ukax saraskakiw. Original q'al chhaqtayañ munapxistu, jaqinakax ukara yaqhip jaqix lipkati qullq katuqañ munapxi, jaqir engañapxi campon, jaqir chiqächis, kamisarak mä gobierno, discúlpeme, kullaka, aka papel churistani, aka jumatak walix sasinxa, pero sin embargo, jiwas contra ukax. Documento originario 1920 está protocolizado, está registrado en derechos reales. Uk codosam gurxañan, ni convienkit ukax kullaka. Por ejemplo, kullaka, achakachitata, ¿no ve? Yo soy pacajeño. Khitis na qhani kularsilat kullaka. Khitis causantix, hermana. Provincia Umasuyu uka causanta, q'al minifundio jichhaka mantaña, surcofundio jichha ukxar mantaskix, hermana. Q'alapinista. Q'ala tukjata, jichhakiw, jilakanakaxa, achaka, wat'jtap, chiqatis wal luratäkatixa, kutikipxañäni originario, na mayanista amigonakar, kutikipxap, Dios, hay documento fehaciente, ¿sabes? Si no, pregúntenme, les voy a fotocopiar, ¿sabes? Janiraki fotocopiar, mayanis utkapxaraki, kullaka. Uka wali llakiskayaw nataki. Yaqhipa kullakanakasa, jilanakasa, janjamakiwa markapatxa sint'askapxiti. Ukhaw amuytnax. Por ejemplo, akacha eleccionani, jak'achanchini maran eleccionax, ¿no ve? Chaka partidos opositores ukax jucha, taqi kunjay prometchinix, kamisañax alaxpacha, akapacha prometestanix. Pero sin embargo, k'arikamakiya. Ya conocemos al Carlos de Mesa, el Carlos de Mesa no es boliviano, es español, jupakikpa arupan parlsuwixix. Tuto Quiroga es lo mismo, es alemán. Luis Fernando Camacho, su papá es de Croacia. Puro gente extranjero, hermana, nos habían manejado desde la creación de la República hasta ahora. Hasta el mismo presidente actual, su mamá es de Pacaje, pero él no es originario. Wali llakiyaw, ¿no ve? Ukhama. Ukapi jiwasanakan amuyt'asxañasax, originario apsusiñasax jiwasanakan chhijllt'asiñänixa, ukax mayjpi apnaqanixa, ni lunthatasiñax mantxanti, chay institucionakan lunthatasiña, sillunakakus jilarayaskapxix. Ukat awisanistxa, kullaka Carla, naya kunapaytix aka municipio Charaña ukanxa, aka 2001, 2002 ukanxa, alcaldex primerox lunthatätäna, jach'a sillunak jilarata. Nayax vigilancia mantxa, uka sillunak q'al khuchhurtxa. Mejor alcalde, nivel nacional he sacado. Campeón, nos han tomado en fortalecimiento municipal un pergamino grande para el alcalde, para meter un pergamino pequeño. Ukatakikina trabajawayatata. Segundo era Coroico. Pero el resto alcalde todo al bolsillo. Lunthatapxix. Uka mäkinaruxa wali chuymaxa ch'ist'aytanxa. Uka chhana dejawayxt, nadie ha sacado, ningún alcalde, todos son corruptos. Amanuti uka corrupción tuqiru sarapacha, jan ukaxa, es por falta de capacidad. Por falta de capacidad. Por ejemplo, alcalde candidato sañatakixa, qullqixa jiwasan wakt'asiñachixa. Ukhama. Qullqi utjistanixa, ukaru proyectonakaru palitichiñänixay, nayp'siñänixay. Ukat suyasxakirjana qullqis, mayt'ksnas uk mänïkux, ¿no ve? Entonces, uka janix lurkapxita, hasta en presidente de la República pasa lo mismo. Por ejemplo, el plan de política, lanzan esto, vamos a hacer cualcito, pero sin embargo no tienen un proyecto leal para ejecutar el proyecto. Eso hay que saber pensar con cabeza, no con el talón. Uk nax amuyt, kullaka. Llakisiñjamaw yaqhipachax aruskipatxa, akhamata, inas mä juk'ita, akaxa, janis jumpacha capacidad utjapkistuti, pero yaqhipachanakax, yaqhip alcaldenakax, ukhamataw sarantapxi corrupción uksa taypimpi, pero uñakipt'awaraktanwa por falta de capacidad personal jistanwa, yaqhipachanakax, yaqhip alcaldía municipionakaxa, jan ejecución presupuestaria ukamp sumpach sarantawayapkiti. Ukat yaqhipanakasti candidato sarañtakisti, walja qullqi irt'asiwayix, hermano Montevilla, jilata Delfín, walja qullqi hasta mayt'asiwayapxa, ukhamay, ukat kunatakiraku qullq mayt'asipxis, inas sapxarakpacha, ¿no? Akaxa kuna campañanak lurañatakisa, ukhanapi yaqhipachaxa mä corrupción ukas utjarakixa, autoridades originarias tuqinakamp qullqimp alantxapxi, ukat jupanakaru, hasta markachirinakar umarayapxi, nayraw votitata, kunaw kawkïr sasin. Ukatakixa, kawkhats qullqi mistuxa, jisa, jupanak pachpatpï qullqix misturakix ukhamata, akaxa ñamakisa voto thaqañataki. Pero yaqhipachanakaxa, uka qullqinak kutsuyasxañatakixa, hasta juk'amp kutsuyasiñatakisti, corrupción tuqinakarukipï sarxapxarakix. Cuán lindo sería que hagan corrupción también, ¿no? Y no saben cerrar su gestión, saraktan. Sapaqat proyectonakanxa, jis aka proyectox 5000 millones de bolivianos qullqimpi lurasin, sasin, ya, jaysawayap taqikan, para el coima, para el alcalde, mä 10% uka paqapxixampi, ukhani empresa pachpay ukharuxa complicidad, jay ukhamarakixampi, lurirïkixa, uka proyecto lurirïkixa, uka asfalto sañan, uka lurirïkixa, uka pachpaya alcalderus qullq churawayarakix. Ya, hasta ukhamäkipansti, ani, uka empresax sumpach lurawayxitix, ukatay kun asfaltonakas q'ala k'ak'artaski p'iya p'iya, jall ukhamäkitix. Ukatakipï concejalanakax jupanakarus chillt'atarak ukanaka fiscalist'añapataki, yaqhipachax janiw ukanakax fiscalizatäkarakitix, amparat katthapt'asiwayxapx, compañerus mantawayxapx, jay ukham alcaldem concejalam, kunakaw jan askïkiti, pero kawkhankis corrupción, jall ukhanki, uka empresamp alcaldempixa, janiw suma ukaxa amtapaxa sum jist'ant'at utjawayxitix, no hay un acuerdo, ukata yaqhipachaxa, ñamakis kun procesayasipxi, jall ukhamanakas alcaldenakax utjarakix. Pero aksa tuqit khitinakas jilpach uñakipt'apxañanakapaxa, concejalanakaya, pachpa ciudadano jila kullakanakawa, fiscalizadores ukhamapxaraktan, pero janikiw yaqhipachaxa, fiscalizañch munapkaraktant. ¿Acaso yo vivo de política? Jay ukhamat arsuwinakas utji. Pero janiw ukhamäkarakitix, hermano Delfín, yaqhipachax wakisirakiw uñakipt'apxañanakasa, akham jan corrupción utjañapataki, ¿cómo podríamos de superar esta parte de corrupción? Saraktanwa, sapürunjam corrupcionatakjamak parlxaraktan, ukat peorjamaki fomentxaraktan corrupcionaru, hermano, ukhamak nayax amuyxarakta yaqhipachax. Chiqpachansa kullaka Carla, ukhampiniskiw, ¿no? Porque naya uñjawitwa, empresanakaxa, uka adjudicacionatakix, isk'a proyecto utjixa, qullqi juk'itakïchini, cancelxañansa, jaljasxañansa, pues, sapxarax. Ukat vigilanciasin uchaxa, nayra vigilancia, ahora es control social. Junta de vecinos, jilaqata, mallku, son OTBs ellos, pues, ellos tienen que fiscalizar, el concejal es directo fiscalizador. Pero sin embargo, con el alcalde, no solo de un solo alcalde, sino estoy hablando de los 112 provincias, los alcaldes, ¿no? Todos son corruptos, obvio. A la gente compra con cerveza. Ahora, ¿será bueno hacer tomar a la gente? Más bien lo está envenenando, pues. Usted muy bien sabe, mira, hermana Carla, yo voy a decirte, la cerveza, ¿de qué está fabricado? La cerveza, lo que hacemos, la necesidad nosotros, con esta fábrica, pues la gente se toma, se embriaga con loco, se vuelve. Yo he investigado eso. Entonces, de esa manera, yo a veces pienso, la borrachera hay que hacer desaparecer, para siempre. Ahora, cultura, dicen. Si quieren bailar cultura, que bailen sano, como antes nuestros abuelos bailaban, ¿no? Se preparaban k'usa, pero esa k'usa no hacía emborrachar. Era como tipo refresco, ¿no? Eso que se preparen, o les gusta siempre trago, que tomen, pues, que se compren el vino de Lurihuay, hecho de uva pura. Natural. Eso ya, con eso que se embriaguen, ¿no? Conservatajarakich. Conservatajarakich. Ukay uñañunachuka alas panistaynax, ¿no? Pero si jiwasanakatixa markas uñtasa piensañänixa, nayraqatar apsuñasay, mä urqutix, ¿no ve? Querer es poder y poder es querer, ¿verdad? Uka lurañasax, sinoxa políticonakax janina político, pero sin embargo, chiqan janirakipi wal arsuskaraktanti. Kunartix matrimonio tumtanxa, nosotros ya somos políticos, material, ¿no? Ar wawanakasax ministrosaxi, awkixa presidente, taykax vicepresidente, ukhamaxi, wawanakas ministro, ukhamaxi, ¿no ve? Entonces, ukax política utatpachpi sartarix. Entonces, ukapi sum nayraqatar aptañasax. Si awkis taykas k'arisiristanxa, wawanakax, no, k'arisiraki, k'aristakiraki, umirichixa na umakiraki, ukhamasxani, hermano. Kikipak. Kikipak, ukapi chhaqtayxañasax. Uk nax pienstxara, kullaka Carla. Markasa nayraqat aptañasax, porque yaqha nacionanakampixa, wali uñch'ukitätanwa markasax. Kuns nar sapxitu, hermana. Ustedes son, pues, pucha, borrachosos, bailarines. A veces morena thuquntap, uk publicasxapx Facebook, ukuru. Janipi walikiti. Se ha bailado, ha bailado, pues, no. No es publicar eso, ¿sí? Orgullosjama publicasxa. Eso no, para mí es un desacrilegio para mí, francamente, ¿no? Ukhamachiqas. Hermano Delfín Montevilla, taqi chuymampiw jallallt'anawayapxsma, jallallt'awayapxsman purt'anitamat, ukhamat akamt'ayiri, akaxa dólar digitalización utjan sasin qhanañcht'awayta, jichhax aka amtaxa, hermano, kunjamanisa tukt'añataki, ukatakix kawkharus apanipxä carnet actualización, inas jiskt'asirinakaw utjarakispa. Justamente, hermana, aka gobiernosax niy mä decreto supremo apsxanixa, mä banco adjudicasini. Ukat publicasxaniw, nanakarakiw aka kik radio o yaqha televisión publicxapxäxa, ukar saram afiliasirsa, o bien provincial o jilaqatanak mischina, anchitax janiraw uk sumax definitäkiti. Kunarat sum decreto supremo mistxanixa, ahí ya vamos a publicar, hermano. Walik, walik, hermano, purt'anikitaw, hermano Delfino Montevilla, jallallt'atätaw ukhamat purt'aniwayi, provincia Pacajes, municipio de Charaña, jupax miembro del Comité de Cívico, aka departamento de La Paz tuqita.